Demad. Demad. Sais-tu Petra Roariganit? Niveren mis... Eos da vilugen. Ja. Digaren en eus gwed niveren ebet e pat pell? Ja. Ne ket strik. Mais sais-tu, ja. Ar vue da vilugen. Ja, Tout setu da vilugen. Un trawal a zo war ur spered. Krogom gant ar c'haleier, vel boaz? Meus ket arret piwan. Gikezigon? Tornoz. Krogom gant a c'heleier, neuze? Ja, krogom gant ar c'haleier. Ja, Ja. kron noa kregi neuze gant c'helou a ket fentustre. Non, vel boaz. Ja, Même temps. bah ya, roaio vidéo. Mais a oa poezus me mestra. Ja. Sais-tu, e mis gwere, dan daou a vis gwere a dan neunek a vis gwere, e seus bet em bornet er gelaouen Libération ur pez en klask, rannet e daou benat, noc'he. An en klask a zo bet kaset da ben gant Marius Chapuis a Gerwan Cario, hag a oa diwar ben penons Ubisoft, Dreistol Montreuil, ma chans mat, me Ubisoft drevraz, evel em bregerez, hag penons an doare, mare bet losket tud resis, alies e postou UL3, da ober farsa denogardal, pe paneket gwasor, hag a oa a bep sortut a destiny e bars, tut hag a o deus ranket kuita d'Ubisoft, pe o deus... non deus ket galet gouzanf ken hag a zo et kuit, pe c'hoaz rew hag a zo labourat du-hont c'hoaz dindan an oio foz, quoi. Hag evit displegan ben a fin an doare epistrius un tamm a zo da veran an trew e ti Ubisoft. Da lakad ar bec'h war a re a fell fet e klem, a neket war an dud korblus. Hag ben a fin a ze blon, tout an trew se a ze blon gruizienet don, en em bregerez hag e postou UL3, quoi, renerien pe izrenerien. Ja, demzon jo en istor an DRH oa gorek un eus an dut kablus a tout fin. Enfin, Bah, zelan e gruchet don. Ya, sais-tu, en eil penat dreistol e skler penons pers ar plor oc'h eus kelons a zo NDRH. Hag peur bern tut a zo bet o larat dei e oa ur guden. Hag bep tro oa, me vesemañ, teus ket komprenet oa nemet ur farsadenn. Mondra an traoù vese bet ar c'hoario video. Bepred oa ben a fin... laken an traoù da veran skan hag fentus pa da loen grevustre. Ja. Sais-tu. Me guzul d'ar len an daou benat se a zo c'hir a war me ave lennet ma mastra ezet. Pez a zo skouerio zuz a war e bars sais-tu divalit, quoi. Evidare a zo a c'hal behan penons fromet gant ar traoù. Pez a zo da lakad war wel, e a zo ye zo bet un enklask, un effet du stu gant an enklask se. Hag a zo Yves Guillemot neus zarvet o lizer evit diga reiñ, fin pe kemer e kon a pez a oa bet diskuliet, bon, ze oa un tamm rediet d'ober an assum dam longe. Hag meur a den a zo bet meneget a tudal, a barz an enklask quadre o an o, a zo bet skarzet goude en klasko di a bars. Ja, a goude ne ket skler ma in beskarzet pa ma in kuit drezo un an a vechou ne tud a zo o deus roed o dilez pen a fin. Ya, sais-tu. Ar igual a zo skarzet, Ya. me pe o deus gant penaos an vetze. Un em glev, quoi. Ya, sais-tu. Dam jonj drevra zo bet un em glav vit an ol, mais bon. Noc'he, e noz oez zo Tommy François an den a oa ar muant meneget pen at kentorn an betan. Serge Asquet a zo an eil meneget ar muant. Hag deus tu kentor Ubisoft Montréal, pur war a ze blant, ben a fin ar pen a do a gomz dreistol deus France. Ja. Me en ur stum oa an doa rese da veran an treoù a zo, e Ubisoft drevraz a zo kenel o deno a zo il a c'hall. Noc'h me eus kuden a zo bet ie Montréal. Dresto, le zo ken e France e Ubisoft zo ar gevredige set reu roadel, fin be war bern tut a tue sur bet a bez, emet war a video. Neuze etizet ben a fin tut eus, pe plech ar bet zo ken ma an dud e kablus a oa galawet drevraz. Ya, fin Tommy François zo amerikan agal. Ouais, ok. Noc'h, bon. Pez na displeg netra. Ne ket muor kablus pe na better kablus blant da de. Sais-tu, noc'h ad askouer e Ubisoft Montréal, Yanis Mala a zo a war rener. Ubisoft Montréal a zo bet zon ket par zo c'hoarvet me manke ken. A bezo an den an bet Christophe de Rennes. En e blas
Bah, y a Maxime Bellans o etouez a reo deus roa o dilez. Un pez oa an displegaden a oa benafin Christophe de Rennes a zo un den c'hoaz tostor deus Yves Guillemot vit na oa Yanis Mala. Ah ya. Hag benafin vichelaret strategias Ubisoft a zo benafin starta d'antreo vit vicherenet c'hoaz mior gant ma moskeller. Ah ya. Tut quoi, hag pas les danad. Ok. Après, tant Bezo- Zoezus ja, vel Zoezus. doare Bah, d'oberfid ar On poen. doare da veraze gant Ubisoft a zo beswedus a Ya. ive da la garpen kenta fin lakadet deus amzer da... Force meus d'amzon j'ai oan dija emskian e oa ar gudenze, Ya. mais rien ket foutre ker, Ya. mais deus dibabet obertra war vech ma oa bet laket ar gazeten. Ya, gober van, pur war barzan eil penat. Pugur eko jemior, li war ben an DRH a tout ze. Zo unan benag a desteni, pugur oa bet laket e plas un doare strolat, vit komz di war ben sortreo, hag fin ur strolat da ba a c'halfe larat just a war d'an DRH ma oa kudeno a tout. Ya. Hag ur strolat se ne ket bet tamm ebet kemer de kon a pez neus ne va dija gwad vel ur bourg, quoi. Ya. Noch be oa doareo da fin e gwerionne oa doareo war ar paper d'ober vant be an ober an war dro a sort kudeno mais pa oan diskuliet pe laket war wel. Ah non, ne ket grevus, quoi. Noch Ya. oa just vit larat, mais non, bezo mord ur bureo o fin pe tut a ra di ur benze an o de Jean Mesk la redim. Fin de benafin est super squam, quoi. Ja. Bezo ive bet ur penad e soznek war neus on ket sur kazeten ive a gomzi ar benze hag an den a oa bet o tersi tudal o labourad Ubisoft. A gomzi an tamm ive mior di war ben en effet jou un doar an ar galze war ar c'hoarioù o unan Ah, hag rewelez Serge Asquet temzan je labouré war Assassin's Creed. ya. Ze war Assassin's Creed zo bet deja historio gant an tudennou mechet Ya. aliez soarier a zo a reziez da anima a tout Ya. hag var a zeblant e sanset barz Odyssey e oa sanset da vez a just un tuden plar mais o deus an du depen o deus rediet fin fe mad ur pod hag ur plar pe felket da c'hoarien c'hoari an ur plar fin tout ze. Ya. C'est-tu. C'est une résuror, nous en a fercé et fait jo pas d'heure penat troas. Ya, mais bon, Mais me gav enfin- quelques causes de calz di ar benzig on a ar media ou bras quoi. Bah, Libération, je vais remettre la brase. Ya, ben juste. Mais enfin, l'IV est très vroadel me semble. Ah, ya. Dans Polygone, pe Ya. IGN, Pe peut-être. Kotaku, pe... Ya. Ya. Sais-tu, vida hello fun? Ya. Noch e goude, petrazo c'hoarvet. Ya neus emez o vont da gomz di ar ben un dra zo c'hoarazet très épique hag Apple, marteze peus goulet neveso. Neus ba wepel e fel da épique la cadreuse un tamm var marc'had ar c'hoario vidéo. A klask nem dizober ar werzaian vraz ave var ar savenou. Vid pezazel ar gwer c'hoario vidéo. Neus e krogen neus vel just gant an Epic Game Store. Neus klasket neus e lakat ber var Steam, neus e komze don oa diver benze. A glasket neus e tapout un delezat bianor var ar gwerzou. Marchata un werzou de la rede c'hoarioù vez e gwerzet nemet var an Epic Game Store. C'hoarioù braz en ouzouez. Stuper o gret reus, pe yo bet metro daouvil tri a tregont d'amzonj hag Borderlands 3 c'hoarioù mosse. Ya, tre braz a war monstra. Ya, setu trao a gortozeg gant ar c'hoarierien hag in berediet d'astelia an Epic Game Store evit c'hoari. Neuze bremañ var marchadezouk e klaskon nem gant pe gur ar marchadezouk a zo e gwirionne En y brassant. dija e an ibrasa hag ouspenn e bevenet gant ar werzaian gant Apple Ah, hag bah gant ya. Google pe gur var Android e possup stalia trao e diavez ar Play Store mais e luziede. A var Apple ne ket possup. E pe an App Store pe netra. Mandret. Pe enfin de jailbreaki a tout mais ne ket possup. E ar marchadouman eus e Google hag Apple kemeron tregont dregant dresol Apple. Eus pep treuz great ave gret et dre an ar loat m'ave prene de ur skin petre an dra Fortnite. ya ur skin Fortnite a zeg gant Keanu Reeves. Ah, ouais. Peut-être enlever déjà un film. John Wick. Ya, m'avait pris de leur skin John Wick vers Fortnite vers en Apple Store et Camero très gondredan et évoqué Meret très Très gondredan. gondregan de ce... Deus ar gwerzh gant Apple. Gant ar gwerzh gant Apple. Sais-tu? Ya. Ze kemen a ran kolet evit epic neuze
deus divizet mont ANE en em glaouzet, d'amsonj de genre digresket ar priz, il m'avait fait kounezet nebeutор gant Apple, ar mosse. Enfin, bezobe de nem gant nik, mosse, a neuze en App Store, enfin Apple o deus divizet tenakuit Fortnite en App Store. Kren ber, em mosse. A neuze Epic doit rakreset ze ben afin doit prendre d'amsonj et c'hoar vezese pe yor deus prientet ur vidéo. Neuze ur barodien eus bruderez doa gret Apple e 1900 pevar a pevar ugen. Neuze d'ar mareze e oa Apple ar Challenger Beyond o vont ANEP IBM, sais-tu doa studiet ar brudereze e kentelioù KNT en IUT. A neuze oa veze gwelet, neuze ur plach o bona ur morzol var ur Scrum Cinema. A oa sanset da veza vel barz 1900 pevar a pevar ugen gant George Orwell. A neuze oa eskrivet, neuze Apple, IBM a oa bepre de o rena peptra, bremañ, et Apple a te evit du chachan trao. Hag neuze Epic a un dave da ze o lavar, Apple de bremañ ren peptra, neuze Epic a zo vont da chachan trao. Setu, un tamm vid displegaden ar bruderez, gure iskize ober an dave d'ar bruderez 1900, zo de demez e 1900 pevar a pevar ugen, pa peus un dias c'hoarien a zo daouzek bla, mais bon. Ya, mais oc'hed amjonj, digare. Oc'hed oa e gwerianne vid ober gwab fin diskoued a Apple de dor da vean en enebour. Mais gure Martin ne keve komprenet gant tout an dut. Non, mais d'amjonj ar pal oa viche komprenet gant Apple. Ya, ive. D'amjonj zo di elorian o laborad e Apple zo ken maninke gantet e 1900 pevar a pevar ugen. Ya. Mais neuze dreze e klask Epic la ber var Apple. Neur implich ive tout da e c'hoarierien da vont ANEP Apple. Sais-tu. Mais sais-tu d'ar fedou goude ma ali. Vidon ne ket an istor frankis piou ar Stalia var betra e aze ken pen da ben an istor ac'han pe gur Epic a fel just gounit mior a ac'han. Ze evel just tre gondregant ze blanke beza just, mais enfin ne ket kuden ar c'hoarierien ben afin. Enfin, ni rer ket fout, ne juste nem gant etre embrigirechou a klask arian lakad a nem gantze ar c'hoarierien er jeu. Mais evit da begou troch, petra. Ya, dreisol d'amjonj Epic ar c'hon e kalz ar c'hon. Ya, aze... Dija ar skin a tout a werzon gant an dut a implich treo Apple. Vel just. Aze, un embrigirez ar c'hounit bilionou euroioù ar enep un embrigirez ar c'hounit trilionou euroioù. Ya, c'est sûr. Super, enfin, ni a... Porkez peurien, petra eom d'ober an aferzek, enfin, ne ket yom da nem gant avito. Setu a gouspen daze, oui yom et a c'hoarierien, zo tud un tamm tortos peret a efe gouest devon ANEP implijidi Apple, pe neus an ket petra pe Epic, tud o deus netra da vlet gant... Sans enfin, golet vema da pa ve c'hoarierien o... Ya, an dut tud The Last of Us, aktorien The Last of Us daou, a zo bet orget, ne oeso, pug oblige keder un duden, pe bon ket parol. Setu, enfin, ne ket ar c'hoarierien drevraz, enfin, pa vek emeret ar strola drevraz, et zo tud a zo droch, quoi. Ne ket un dra fin lakad-ne da nem gana en embrigirez, enfin, setu. Ya, dreistol fin ouspen Epic a c'halfe, pi ou a c'halfe beran an hidrouk ben daou pe dribla, quoi. Epic zo bras dija. Ya, pen da ben. Zo ez uze vel doare da oed an tra oa ban. Setu. Ba modal oa kentor keleier ber. Ya. Hag a oa ez eus bet diskuliet vise ur film Beyond Good and Evil. Met kel oe bet dir ben Beyond Good and Evil daou ba oe en debet blavechou dija. Nach ur film ken produet gant Netflix hag Ubisoft. Ya, d'amzon jo an ravese. Memez ti produit hag doa gret Assassin's Creed d'Ubisoft, quoi. Hag oaze gant Netflix. Setu hag sevenet gant sevener Detective Pikachu. Ar peus zo kelou mad? Ya, fin vito. Ar film? Ya, me kovet mad. Da sol ya, an oa plijet da galzigadut da dud sol gant Pokémon avec eveze gwelet e oa doujus eus Pokémon. Pez zo, genre ar minimum marteze, mais evit ar film ou c'hoarioù vidéo ar minimum zo ral tre. Setu, model e vo ur stum bouest deus c'hoari Stardew Valley, a vo dasparzet gant fan gamer.
Noch Erstum Classel hag Erstum Collector war Switch a PC. Ah, sais-tu? Ma felder reia randim vid machan fem kad. Ja. Erstum West. Et tigemerom laouen ar popou. Sais-tu, un modèle zo bet an iriewadeno, évidemment, war Animal Crossing New Horizon, n'aurait abouemis gwere c'haler splujan, endour, mor, n'aurait c'haler d'astum, gomon, istre, travessé. N'aurait zedalf zo mieux adreo et vidar mirdi à tout, la trave d'awarzan. Un modèle abouemis est et c'haler zavetei vidare au de sa andra war ar wedat. Nintendo... Life. Non. On argument, enfin, Andra, PUS, évidemment, war ar wedat, parce que je pense en fait. Et en dut a baiser, achel sbenafin zavetei o enezen, ken koz viche, l'eret ar Switch, pe l'eret ar c'hoari, pe... Enfin, il y a l'eret ar Switch, mais ar vid ar c'hoari. À tout. Cloud saving, quoi, benafin. Ja, c'est-tu. Vel m'ave var Steam a boe blavechou. Nimzo kom zi war ben Nintendo. Da e kers mizest d'ar zul d'annonz e ve un tan ar vest beb nonz hag e c'haler ober tres adeno personelet. Sais-tu, c'est zo vid d'ar voudou penonz en tan ar vest ave bro Japan, quoi, et pas dans non. C'est hag modal e c'haler impliout uvreo e vid galout gweladeni ene zeno an dudal, inisi, en dudal. Mais mosquée des C3, sais-tu, no regwalet modal, bah non nozen rolen netroi, mis ewen, pas wabet en abadeno et place en itri. Sans ditri, comme ça on voit, et vefe, en abadenoze, ya. Mais on a qu'à comme ça de son distro, benafin. Non, gouadonneus live tweet pezao. Ouais, Marzo nous neget vers Twitter, ya. Mais da square ma jons be an zalet aketus de zini Sony war ben RPS pem hag a oa pli justre Moscovedo en abaden a feson nor ban galout refetat classe comme a live tweet ma war super de net mais jons meus dreistol de ce Spider-Man Miles Morales hag a oa semblant un spin-off de Spider-Man. Bah forcément n'est que de Spider-Man neve mais juste de spin-off de ça en ni a war PSP war. Mais ne c'hoari clock vo me mostra. Ne ket juste DLC. Hag modal va juste a hello e vo deus ar Pokémon Snap newe mais o super lawen, sais-tu. Ja, mais que son jeux kalstrawal goudarant vo an doare reboot eus fable. Var a zeblant. Ya, mais que son jeux straw... Bah, c'hoari neve arcane a zeblant cool, sais-tu. Parce que son je peux neuze an vet, mais un dragon... Riat amzer. Ja, d'accord. Bon, mais kestrik. Mais ya me war. Eguir. Mais ket distu. Time loop. Time... Ja. Ah, bez evo ive c'hoari gant. Parce que son je peux sur studio. Mais un studio cool. Un radio under Elder Scrolls. Sais-tu, super kelou. Récit ça tout. Ya, non mais kelou deus gret Pillars of Eternity d'amzon. Ah ya. Sais-tu, ah oui, Petra peut se merzet et pas d'un abadenose. La ridim, marplich, film a feldar. Ya. Sais-tu vraiment vos komzet pépini du Arben a c'hoari? Ya. Neuze mez o vont da gomz du Arben a c'hoarioù, neuze pas de adalek ar vech diveza, gant Petra meus c'hoariet, neuze ken da c'hen meus da c'hoari gant dibrog galaktik, ma komzet du Arben ar vech diveza. Hag aze oan distol var Divinity Original Sin daou neuze meus prenetze gant mignonnet hag e plichus tre vel c'hoari en RPG neuze vel Divinity Original Sin kenta. Hag neuze gant Larian Studio hag a zo doare c'hoari Baldur's Gate, non? Pez kouemat, pegure in a zo tioren Baldur's Gate 3 a toyo emez Early Access e mize host sanset neuze ar mizman. Sais-tu, neuze ur zinvod pegure plijustre Divinity Original Sin neuze dieze un tamm par royard da bevar reliant en istor a tout dressol pave pepini o vont neuze du hag o komz gant PNJ a tout neuze goude red un tamm astrola an titourou vid kompra en istor astrol pez o plijusive benafin vel barz ur c'hoari rol gwirion. Ya. Sais-tu. Neuze mopus hag ive diez boda
Pevarden, Gour, un dore reoliek, meskuden hag evit ar c'hoari ol gwirion. Evit c'hoari, hag spent fan alerke c'hoari, genre gen minut, hag deved a gousket quoi, nek evel Overwatch pe dravelse. Neuze, setu, ze zo ar gudenal. Ben da fin. Deux demez ive Risk of Rain Dow et une an pic 0, neuze deux demez en early access, neuze mo peus sonj mad. Moi, komzet diver ben Risk of Rain Dow, dija pa oa deux demez en early access. Moi, komzet diver benze bar spetra c'hoari ganit, neuze aze et de zouz penet ur bern traoù, neuze bezo tude nou neve, bezo karte nou neve, bezo objet nou neve, des astubes, neuze pod rappelor, bezo ur gwirfin d'ar c'hoari. Ar vechement, setu plijus tre e, plijus ur c'hoaz, neuze d'ar c'hoari, neuze c'hali an d'or, ma plij d'or. Ar roguelike hag ar c'hoarioù doar e TPS en tamm. Mo peus kavet plijus Risk of Rain inan. Hag ya, pa d'an distolioù, ma prenet Littlewood, doar e meskach etre Stardew Valley hag Animal Crossing. Neuze rangfe plijout d'ar rikezik. Me vid ar poet donc det pel un tamm fentus evit distanda un tamm. Moutik. Ja. Norre. Aboe, on a balen diwan. Ben a fin. Donc ezur d'ave an c'hoariet gant kalstra. Revechat kroget da labourat ben a fin a kroget da labourat es fizikel. Et oa startor ben a fin c'hoari. Zoken Animal Crossing meske c'hoariet kalsken goude. Setu, c'hoariet meus un tamm da Just Dance da vilugen, me pascalz. Moske c'hoariet da gant kalstra. Met prenet meus Life is Strange daou. Hag ar c'hoariet meus gant ar an gentan vit poen. Noc'h Life is Strange daou a zo c'hoari dre rano, di ur roet gant Dontnod hag embannet gant Square Enix, evel Life is Strange, ben a fi. Tremenara e meus bed a Life is Strange, an toulat dewejo goude d'ar vodou Arcadia be misere be pret. Pugur ar c'hev er autostod deus Halloween, men eget ve Halloween. Goudarion, mais ar bemez blovez. Ya, pugur d'ar mare, fin. Ya, rabat spoili. Ya, ben a fin ve meneget d'ar voodoo Life is Strange, bion a bion gant an tudeno, hervez ar fin. Setu, noc'h ar vechman etremen an traoù e Seattle, noc'h c'haliet ve Sean hag Daniel Diaz hag a zo daovreur. Lycéad e Sean hag emañ o prenti evidemment d'ur gouel gant mignonnet a tout, an traoù kentan zo d'ober zo goulenn ar c'handi gant an tad, kemer ur voutaiet soda, traoù da dibi, nan, fin traoù fentus quoi vese, traoù dalvout un tamm, n'in ket a bouez, vue. Hag deus edu Daniel a zo prenti evit Halloween. Hag d'ur mareso, e manchen bar zegañ mo komz gant ur vignonez pe meus klañs pa. Hag e krog ve klewet tut o uchal hermez quoi. Pa grog jeu etre Daniel hag o mezek e trenk an traoù da vat. Hag e rank an daou bod dioank techout kuit pen da ben pugur emañ ar polis o c'hariout a tout se. Après, komprener kemat par zo c'harveet a tout. Un tamm zo etu se. Setu, hag noc'h e c'hoari a reomp pers Sean, noc'h e rede kemer divizo hag ober c'hoardro Daniel. Hag modal e meus e pendaben meus doare c'hoari a Life is Strange, noc'h an doare point and click ma fel dar, gant trev o c'hoar veout en ur zelet deus an endro, hag o komz gant an dut a tout se. Un toulat dibobo braz a zo da ober, met ar vechman, neus ketud avon war gil, pugur Sean neus galo debet. Nelket distreiet amzer evel marc'hae ober Max. Max, dres. Lodenal deus ar c'hoari hag a zo disevel un tamm, a zo ar vechman e ve gwalet ur zel un tamm politikel la komp e dan o betan un orli di war ben ar gevredigez amerikan. Ya, koz eus gwenel ouriez. Ya, setu. Hag ie politikerez amerikan pugur ve gwaet daovet d'ar voger a vo zavet gant an a zo lakade an o vit be an prezident. Noc'h zel ar gevredigez setu pugur e an tudeno pennan a zo daou bod latino, setu disfi an dudal avek avet war oen, a bepseur traoù vesez ve laked war oel barz ar c'hoari. Pez oa ket an mebet Paul Life is Strange kentan.
Noch gortozet meus pell ar c'hoari, pugur faledi vi vefe klok an istor, hag c'hirawar ebet per ben afin ar rand gentan a oa deud mez e mis gwengolo da viltriwar, hag ar pemvedini a zo deud emez e mis kerdu da vil nantek noc'he, a rok da vilugen, fin a rok pengentan mis kerdu da vil nantek oa ket klok ar c'hoari. Ok. Setu, noc'he vel Vid Life is Strange meus kroget ur c'hoariodenn lec'h ran an treo vel ma zantan ne a tout se. Hag e ran an eil c'hoariodenn vid esse petra rufe mar a fin ket ze. Noc'h an eil c'hoariodenn meus oant kroget da filmañ war Twitch. Fin da skignañ war Twitch. Noc'h mod se gen dalc'hi. Tetu. Ok. Gwelet vo. Hag an ur gont deus Twitch. Me a stream a vechou an tamm geogeser hag a zo ur c'hoari... On eus kroget da c'hoari. Ya, ben a fin on eus c'hoariet kalz da geogeser. Ya, gazo ar c'hoari neus e l'er ma vezer laket an l'er bennak war Google Street View. Hag eret kavout war Google Map pelec'h om. Ya. A-rog oa digoust a bremañ an dre man deus Google ULED o frisiou evit an API e red PR roumanan bihan da euro ar miz pen dravese. Eus e setu me ur bern traoù cool a zo. Bezo, da estol en Twitch gal, ar pez neus laket ar c'hant da c'hoari e en Twitch gal bez ur bern tut hag az em laket da c'hoarize bezo Antoine Daniel, Mr. MV, pot linguistique ae, az tout deus kroget da c'hoari neus tuperak bezo. Galz a dut gal o c'hoari er maremañ. Neus e bremañ zo tut eus breiz ive. Ya, c'est une ime, tant de beton. Me fentuzet, zo dur ma peus ket c'hoant prena ar c'hoari, c'hall c'hoari e pa d'ar stream, nive. Pe da voaz e an dud a zo pro a tout a... Mich kede pa ve chiko d'aneo, me a ze... Yo, nim da control, fin ar vech pennak zo bet tuto jiko a cool. Ya, fentus. Enfin, ar pal neket klask ober a record bennak. Ah non, tant me bet. Me fentuzet pu renestu, me oa un doare da veolji. Padal na lerket ar maremañ. Hag da diski, traoù du urban broio, pe... Me meus desket ur bern traoù dre geogeser. Ya. Goudarit a lignenou e Amerika ar zu a zo melen war an chou. C'est traoù ese, pe sort broio ve komzet galek, pe zo snef, just, hag pe sort bro ve blindeus an tu klei a tout a sereze un dra red gouzout dre a var goudet da geogeser. C'est-tu, nor ouspen e dedenus mega vit... on gouziegez o lek. Ya, pen da ben. Goudet neus ket an ol vroioù a zo geogeset, me bon. Ar c'hwi c'hoariet o peus gantre oa boe, mis me. Ya, la rediom en e veziadennou. Vel marit bevech. Ya. Ya, bremañ neus e traoù din ket c'hoarioù video, neus e meus kroget da zelet ur stirat fin etouez riwal. On ket vont da gomzi ar ben Star Wars ar vechman. Ar stirat an vet What We Do in the Shadows. Hag ur stirat skriet war FX, e France skriet war Canal Plus série, neus evel just meus elet gant mar c'houbanan Canal Plus série. Setu neus a zo ur stirat, a zo ur spin-off eus ur film a oa be sevenet e daouvil peverzek gant Jermaine Clement a Taika Waititi. Neus a oa ur film neus e Neo-Zelandat gant an istor doare mockumentary vern vetze, neus e brezhoneg tu lavar ur brist le film. Ya, pe ur falst le film, pe... Ya. Ya, ket. Setu neus e diver ben ur skipait le film, ya a eul ur strolat Sunerian Guad. Neus e gant neus ket ar film, me tu din zelet. Ur ben traoù c'hoarvez neus e Taika Waititi a c'hoari e barz ar film, ze, ouspen seveni. A neus eo deus dibabet ober ur spin-off, me ur spin-off amerikan, estum ur stirat. A damzonj, ar mockumentary a glot mat a war gant ur stirajou, bez o bet ur ben stirajou mosse vel The Office. Parks and Recreation, hag riwal, morvat. An dra gant ar bolisarien a zen ket ur mockumentary, ive. Brooklyn Nine-Nine? Ya. Neus an ket. Hag ouspen, me a zen difor e ve, e barzet ur skipait le film en tamm, en dra da skouer bar Parks and Recs, et gret un ur mockumentary, me ve morse displeget perak ur skipait, e just evit ar stil ben a fin. Morse ve koz eus ve kamera, a vechou ve tudennou zelet ouz ar kamera, hag besoin doare fet The Office a ze gant tu de konz vel fait interview, mais morse ve koz perak zo besoin den bar zon ti o filma tu de komz e trezo, roupla de komz e trezo ve morse displeget quoi, pen da ben evit kauder stil mosse, evit c'est tu.
Azé, eve gwellorne komzet d'ave choutu $, perek zo ar skipail au film an Rabenak. C'est neuze denus. Neuze ar filmze, neuze zo Amerikan, neuze ar c'hoarvez Amerika, ma keken Taika Waititi, mais bezo un acteur Matt Berry ar c'hoari bars, an avezan evi bez ar c'hoariet bars The IT Crowd. Ma bar... Ez eus ganto. Ja, c'est une zone... Ober raier pemor e barz... Ja, e barz... Mouez ar pemor. Barz... Barz Disenchanted. Disenchanted. Non, c'est... Ja. Bon, vod neus c'hoari barz trawal, la martezo actorienal brudet... Community. Ja, ja. Ouais, Pascal, ça. Martezo actorienal brudet, sive, mais n'en avezan kene. Le bezo ar mareg an urban actorienal brudet, men e larin kepetra red votors, elle est vite kousout. C'est une neuze daoulave sa zo. Hag Taika Waititi a Jemaine Clément de skemeret pers, evit sevel ar stirat neuze neket vel spin-off ou al, genre spin-off The IT Crowd, pendaben just amerikanet o doa c'hoant profita brud ar stirat zo, pen ar vese aze pendaben just tamzon je doa c'hoant ober ar stirat, hag gant deus kavet an emglaoù gant amerikanet, setu. Neuze pli juze, ar concept a zo fentus, Zunarian Guad, au classe Beva, Dresso, les Stirat Fence, nos Force Petra, plus jusé, quoi. C'est-tu. Dore Mescage 13 Office à Buffy. Benefin. Ja. Noch eme, deus mazu, meus gwad zalet deus ur bern filmo, me re vit komzi war ofen. Lennet kaz man o treset, men eus ket beranio deus plijet din kalz. Chilewet deus pot skinir jo. C'est-tu en deioman on zorenet gant ar pot skignat distorsion zo ar pot skignat kebekat hag zavet gant daou bod n'oc'h Émile Gauthier a Sébastien Lévesque figuré la rogno en eau bepret hag zo ar pot skignat ben a fin a gomz di war ben ar meskach un tamm true crime traoù souezus en internet. Ils écrivent historio souezus en internet, quoi. Ja, fin an nive, ja, ar bet niverel, ja. kom. Wadvez en internet. Ja. Creepypasta, agal, quoi. Ja. Un tamm... Vechou de trao true crime, mais ne ket alies. Ja, mais n'ar stum gavan e ar red denus, quand j'ai. Ça fait un speech là, war podcast true crime. Ja, mais c'est ya, mais pugur in ya gant an istor dre a zel an tu niverel n'oc'h ze bijni. Ya, marteze. Sais-tu. Hag komzon di war ben, fin, ben reon ket ar atosker nam longe, mais plijo drade o komz di war ben historio a zo tremena de Canada, par halon. Ya. Ben fin e de denus ie klevet komz di war ben trao non oa ket reret nim klevet komz, fin me zo bet... Ben a fin, chileoen meus nemet ar blauez kentan a bez hag n'oc'h eze oa dovil zaitek, krogede e dovil zaitek. Hag loden deus an eil, n'oc'h ben a fin e ket traoù dreret an ven mat, quoi. Ma ket vid revzo ma jons be an klevet komzionte, met traoal ma ket tamm ebet. Pe traoù da skouer a ran di war ben John McAfee, me ouie oa Force Petra bue an DNC a tout, fin be oa tut. Ouien ou betra ou ar vet tro dro tut Silk Road tout ça mais ouien ket récessor. C'est une heure à m'appeler d'art Chile ou tut Québec au con. Bah c'est une dame dont arrêt évidemment poismeuse Québec avec chemarès évident histoire de Denus. C'est-tu. Ja. Noch ar pot skignat a galite me gav. Ja, y'en a qui fall. Ah ouais, chose au rando et au snack. Pas gojean... Ah ya. Mais meus klevet rando et au snack. Bah, d'abord, j'ai ron keken ze, puis y'aura toz ar ou divisan, ok. C'est très sauce. Bah, d'or mareso et ben a fin e reigne doare crossover gant pot skignat jo plek canadien, okay. mais canadien zosneger. Pe amerikan, vit revzo, vit bah, tut o doa un tamm, pe me sav poen, pe just avoir tut are pen da ben true crime, hag o doa komzet di war ben me sujet, me ket gant me zel, a tout se, n'oc'h oa dedenus a war komzen dro di war ben ze. Sais-tu. Ya neuze ma mort de denet quand an true crime a jila ouive ouz ar podcast e soznek an vet case file. Gazo den gant ar poezmouez iverzonek. Hag onz diver benze a neuze gant an ton ultra serious dark. Yeah, at 5 o'clock, she discovered the body. Enfin, tom
crooner à tout. Mod hag setu model evit un dra un tamm skanor ar c'hoaz. Et Randa Venegi lev ban notre recette, on devait être la tête dans les étoiles, les galeks. Hag a zo lev ban notre recette, zavet gant Jen Wang hag a oa devagouet Le Prince et la Couturière a oa matre. Pas comme Z, Diver Benze et Petra Horaganit. Ah bon, bah, celui sais-tu. D'Alzonge. Ja. N'oc'h komz ran c'hoaz diwar ben il bourg. Hag ar vechman ben a fin e komz muioc'h diwar ben I buedei. Dre tu deno no deus ket no deus traoù da oet ganti, mais komz ra diwar ben a fin ur gumuniez synod e stad oin an net. Oc'h adam jonge eus open da ben a pez deus I bewet pa oa bukel. Sais-tu ben a fin un doare kudeno identeles quoi, non pas non besoin tout asiat a war keveret gant a rumajo a rok a tout se hag fin meze ne ket tem o poezusan a lev ban notre recette an tem poezusan a zo ben a fin un darem pred mignon nies et tredi oublar a Moskovet oa deut braoutre ben a fin ar sort zantat un tamm gwarizi Rel diwan e barzer un darem pred mignoniez, pa welez d'Avignonez o kad muioc'h a Avignonet, a tenom glavet kante pe travesse. E neus tum o kad bers muioc'h gant tud koul ar skolach a tout. Alors oa Moskovet oa deut brao an tuze ie. A Rendal zo fin fromus tre et tout ar fin, pug zo un darvout dir c'hortoz a war ar c'horve. Sais-tu braoutre zo kavoudran matre leur bourg Jen Wang et dedei kenrel. Sais-tu Bah, sais-tu évident la badennement, nos êtres, garedor d'avoir achille la wed à ken ave chouton. Kenavo